أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Ass-agi, بإذن الله جل وعلا, am yal tikkelt, d ddurus neɣ d timsirin ideg ara d-nesmektay akken ma nella ɣef ubrid n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. Ass-agi ad d-nessefruri di kra n snat neɣ tlata n layat i ɣ-d-yebder Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu ɣef tnefsit n bnadem di Lqur'an, amek ara tt-iṣewweb d wamek ara tt-id-yerr ar ubrid i s-ilaqen, ar ubrid i s-yebɣa Bab igenwan i wakken ad tili. Qbel ad nruḥ ɣer tlata layat-agi, ad nruḥ ɣer wugur amezwaru ara d-iṣadfen lmuslim neɣ amdan s umata di ddunit. Ad nruḥ ɣer surat Lɛaṣr, ansi ad tt-nqaren ciṭuḥ ɣef tudert-nneɣ neɣ ɣef liḥala-nneɣ di teswiɛt-agi. ربنا جل جلاله yenna-d: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Kra imusnawen iseyyan i wakken ad s-fken tamuɣli ibeɛden i laya-agi: والعصر إن الإنسان لفي خسر, qqnen-tt ciṭuḥ ɣer umezruy neɣ ɣer ttarix n tneslemt. Nnabi صلى الله عليه وسلم d win iɛacen lweqt-is, iɛac lɛaṣr-ines. Lweqt-nni neɣ akud, qqaren-as di taɛrabt lɛaṣr, di lweqt-nni, في زمنه. النبي صلى الله عليه وسلم عاش عصره، iɛac i lweqt-is. U mi ara d-iniɣ tamɛict neɣ tudert, yella umgarad meqqer gar-asen. Yella tamɛict d učči d tissit d yiḍes, tudert d lxedma d bennu d tikli ɣer zdat. Akked tudert taẓidant di ddunit, yeɛni ma bnadem ad yidir tudert ẓiden di ddunit, ur yettili ara s wurfan, ur yettili ara s wuguren neɣ iɛewwiqen ara s-d-yasen mgal neɣ contre tallit-ines neɣ l'existence-ines dagi di ddunit. Donc, Nnabi عليه الصلاة والسلام d win iɛacren lɛaṣr-ines, ad nruḥ tura ɣer ṣṣaḥaba deffir-s, ad nruḥ ɣer lɛecṛa lmubeccirin bilǧenna, neqqar-d akken llan 10 n ṣṣaḥaba رضي الله عنهم yeṭṭfen afus i Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeṭṭfen afus i lislam mi d-yebda tarusi ɣer ddunit, ɣer tudert. Llan d wid iɛacen lɛaṣr-nsen, même lɛaṣr i d-yusan après, deffir n tmettant n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ad nruḥ ɣer Ɛumar ben Lxeṭṭab, خير دليل, Abu Bekr Ṣṣeddiq, ad yaɛfu Ṛebbi fell-asen akken ma llan, Ɛutman ben Ɛeffan. Ad nruḥ abeɛda ɣer Ɛumar ben Lxeṭṭab, iɛac lweqt-is, amek i s-yefka tamuɣli tajdidt i tneslemt, xaṭer عاش عصره, di zzman n Nnbi عليه الصلاة والسلام, ila lǧameɛ, d netta i d kullec, d netta i d axxam n ccreɛ, d netta i d aɣerbaz, d netta i d tasdawit, d netta i d axxam n tẓallit, et cetera. Di zzman n Ɛumar رضي الله عنه, acḥal? Ya Ṛebbi, 4 snin, 5 snin après tamettant n Nnbi صلى الله عليه وسلم, deffir n Abu Bekr Ṣṣeddiq, yefka-yas tamuɣli tajdidt, yerna-d am akka ara d-nini s teswiɛt-agi, s lluɣa n teswiɛt-agi, les institutions. Yerra-tt d awanek, d l'État. Yexdem lḥaǧa tamezwarut neɣ taɣawsa tamenzut, ddawawin. Ddawawin, am akken ara d-nini di lweqt-agi tura, lwizarat, ma akka ara d-tiniḍ taneɣlaft n temsal n ddin, neɣ taneɣlaft n usedwel neɣ l'éducation, taneɣlaft n commerce, tedduḍ ɣer zdat. كذلك Ɛumar ben Lxeṭṭab, ad yaɛfu Ṛebbi fell-as, عاش عصره, axaṭer i teswiɛt-nni, tkumaṣi-d ayen umi qqaren lḥadatha, yebɣa ad iɛic lɛaṣr-ines. Donc, ixdem-d ddawawin neɣ lwizarat, ixdem-d diwan lǧund. Diwan lǧund, am akka ara d-nini, le ministre de la Défense di teswiɛt-agi. Ixdem-d diwan ttiǧara, yetturganizi ssuq, akken ur d-iḍerru ara liḥtikar, akken ur d-iḍerru ara rriba, yettḥarab كل ما هو yugi-t ddin, yeɛni yurganizi-t, bien organisé. Ssuq, ulac sselɛa ifesden ara d-ikecmen ar ssuq, ulac sselɛa ara yeddipasin le prix-ines lḥaqiqi, ay d-ixdem lqanun, neɣ ad d-ixdem usaḍuf. Ɣef wayagi tkumaṣi-d tikli ɣer zdat, am nettat am lumam nniḍen. Ɣef wayagi Sidi Ṛebbi tura yeqqar-aɣ-id win ur nettidir ara lɛaṣer-ines, win ur nettidir ara lweqt-ines ad iɛic d lfaqir. Lfuqer ur ten-tteqqen ara ɣer Sidi Ṛebbi ǧella ǧalaluhu. Xaṭer Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit i wakken ad yili ttawazun. C'est vrai, llan lfuqara, llan lmasakin, llan lmuḥtaǧin, llan imerkantiyen. Mais ṭṭaqa imerkantiyen, s wacu yulin, ulin ɣef yiɛrar n imeɣban, ɣef yiɛrar n wid iqeblen, acceptin iman-nsen ad ilin ddaw uzaglu n wid yellan d imerkantiyen, s lmefhum lɣerbi, s lmefhum rrasmali. Xaṭer lmefhum n ddin xaṭi. D lmefhum n ddin, ilaq ad yili umenuisier, ilaq ad yili ṭṭbib, ilaq ad yili umikanisyan. Donc, yettsemma wa yeḥwaǧ wa akken i tleḥḥu tudert deg inselmen. Lfuqer, yenna-yaɣ-id Ṛebbi ǧella ǧalaluhu, min cciṭan. Ur yelli wara sɣur Ṛebbi. Mi ara nwali yiwen d igellil, yessas-itt-id i yiman-is. Fuqer ijtimaɛi. Lfuqer ur yelli wara fi lbaden, neɣ di tfekka, neɣ di lkuṛ. Lfuqer ad yili di leqraya, deg wallaɣ. Lfuqer di la culture, deg yidles. Lfuqer deg ddin. Lfuqer di lefhama. Lfuqer di wayen yeɛnan lumuṛ lijtimaɛiya. Lumuṛ lijtimaɛiya, ma kan ara d-nini, bnadem ad yissin les droits-ines gar-as d l'administration, les droits-ines gar-as d l'école, lwaǧibat u lḥuquq-ines gar-as akked la société deg yettidir. Liḥtiram, ras, netta i d aqerru n lḥuquq u lwaǧibat, d lḥeqq, u même temps d lwaǧeb. Ayen yeɛnan leqder neɣ liḥtiram. Ɣef wayagi yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi di Lqur'an: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. D cciṭan i wen-d-ittaken lɛuhud, i ken-iweɛden akken ad tilim d lfuqara, ijtimaɛiyan, neɣ iqtiṣadiyan, neɣ siyasiyan, neɣ fikriyan, neɣ ɛilmiyan, neɣ ḥaḍariyan. Ama di teswiɛt-ik, ama di le côté économique-inek, ama di le côté n ddin-ik, ama di le côté n leqraya. Ɣef wayagi, ad nukan ad nruḥ ad naf ssabab rraisi i la reculisation, ttaxalluf i nettɛic nekkni di teswiɛt-agi, axaṭer nebɛed ɣef tiɣri tamezwarut i ɣ-d-iger Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. D acu-tt tiɣri tamezwarut? اقرأ، اقرأ الآخر، اقرأ ثقافة الآخر، افهم الآخر، ابحث عن الآخر. Ilaq ad tissineḍ ddunit, ilaq ad tissineḍ, ixleq-ik-id Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, yefka-yaɣ-id mafatiḥ lɛulum. Tisura n leqraya yefka-yaɣ-tent-id Sidi Ṛebbi. Sidna Adem ɛalayhi ssalam, yenna-yaɣ-id fell-as Sidi Ṛebbi: وعلم آدم الأسماء كلها. Isselmed-as Sidna Adem ɛalayhi ssalam akk lasma, donc yefka-yas-d tisura n mafatiḥ lɛulum, tisura n tussniwin akk yellan di ddunit. Wagi ur mxalafen ara fell-as lɛulama. Alors nekkni imi nebɛed ɣef tiɣri-agi, nezzi-as-d aɛrur, ur neqqar ara. I ula d timsal n ddin-nneɣ ur tent-neqqar ara, alors la nruḥ ɣer temsal ibeɛden. Donc ad d-nettemgar ayen neẓẓa. Win iɛetben d lweqt ad d-yemger, win yeṭṭsen d lweqt ad yetḥemmel mes'ulitu. Donc yettma ur nezmir ara ad nulqi llawm ɣef wayeḍ nniḍen, neɣ ɣef iɣerfan nniḍen, neɣ ɣef ddewlat nniḍen, neɣ ɣef lumam nniḍen. Ilaq ara ad nsers ddenb la min qarib wala min baɛid. Ilaq ad nerfed, nesɛu yettma lkuraj, ad nerfed la responsabilité i yiman-nneɣ. Mi ara d-iniɣ ad nerfed la responsabilité i yiman-nneɣ, donc ilaq ad nbeddel liḥala-nneɣ. Mačči ad necroiser les bras. Ttawba, s kra n win yebɣan ad itub ɣer Sidi Ṛebbi, yefka-d Sidi Ṛebbi sin n ccuruṭ: nnadam, deg-s d liqlaɛ ɛan lmeɛṣiya, akked ttṣḥiḥ lxaṭa-nni. D acu d ttṣḥiḥ lxaṭa? Ṛebbi ad ɣ-d-iqqar: فمن تاب وأصلح. تاب وأصلح. Tsemma asurif amezwaru n tuɣalin ɣer Sidi Ṛebbi, ndemmeɣ ɣef wayen n diri i xedmeɣ yakan, ndemmeɣ ɣef tmeḥqranit i ḥeqreɣ, ndemmeɣ ɣef lbaṭel i xedmeɣ, ndemmeɣ ɣef listihza i stehzaɣ di temsal n ddin-iw neɣ tudert-iw, yewweḍ-d lweqt ideg ara beddleɣ tikli. Ma yella ur ttẓallaɣ ara, ilaq ad uɣaleɣ ad ẓalleɣ. Ma yella ur ttuẓumeɣ ara, ilaq ad uɣaleɣ ad uẓumeɣ. Ma yella ur qqareɣ ara, ilaq ad uɣaleɣ ad ruḥeɣ ad ɣreɣ. Ma yella ur ssineɣ ara, ilaq ad ruḥeɣ ad nadiɣ ad issineɣ. Ma ur fhimeɣ ara, ilaq ad ḥewseɣ ad fehmeɣ. tedduḍ ɣer zdat akk tigejdiwin n ddunit i d-yexleq Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu akken ad ilint d afus i bnadem. Même dduɛa, axi, selmed Sidna Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, dduɛa muxxu lɛibada. Dduɛa la yektafi ad nerfed kan ifassen-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, s nedɛu, ya Allah, ya Sidi Ṛebbi, a bab igenwan, efk-aɣ-id, a bab igenwan, rreẓ wigad-ihin, a bab igenwan. Yeggra-d ad ncemmer ciṭuḥ ɣef iɣallen-nneɣ, neffeɣ nsebbeb. Axaṭer Ṛebbi deg wawal-is yenna-yaɣ-id: "وأن ليس للإنسان إلا ما سعى." Ar wayen yexdem, ar wayen i t-yebges, ar wayen uɣur yekker. D ṣṣeḥ, dinna, mi ara tedɛuḍ i Sidi Ṛebbi, tgreḍ asurif, Ṛebbi lɛalamin ad d-yefk lemɛawna-ines, neɣ ad d-yefk ttufiq-ines i win yebɣan ad ibeddel liḥala ɣef yiman-is, neɣ win yebɣan ad yekkes azaglu ɣef teɛrurt-is. Ad nruḥ ɣer lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqnen ar laya-agi-na swaswa. Yenna-yaɣ-id: "المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف." Ur d-iqsid ara lqewwa n tezmert. Yeqwa di tezmert, iqsed-d lqewwa lfikriya. Win izemren, yezmer ad ibeddel liḥala i lmujtamaɛ, yezmer ad ibeddel, yesɛa lkuraǧ ama s yidrimen-is, ama s leqraya-ines, ama s lefhama-ines, ama s tussna-ines, ama s tmussni-ines, yezmer i wakken ad yexdem un changement di tmetti-ines. Ɣef wayagi yeqqar-aɣ-id Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "المؤمن القوي", lmumen yeqwan, axir, rnu d winna i iḥemmel Sidi Ṛebbi, ɣef lmumen iḍeɛfen. Yella umgarad meqqer gar lmumen ara yeẓẓallen tiẓilla-ines di lǧameɛ akken ad d-yeffeɣ ɣer berra i wakken ad ibeddel liḥala s wayen n diri, wayen yelhan, ad iḥareb rrecwa, ad iḥareb rriba, ad iḥareb listiɣlal, ad iḥareb pauvreté-agi, tamḥeqranit, ad iḥareb lfuqr. Ad yexdem akk tazmert-is akken ad d-yaf la solution, akken ad d-yaf tifrat i lmujtamaɛ-nni-ines, ad yidir di talwit neɣ ad yidir di liser. Wa di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam xayr ddalil. Amennuɣ amezwaru asmi yella di Lmadina Lmunawwara d maɛrakat Badr. لم يكتف رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدعاء, wagi bdiɣ-t-id Lqur'an. Idɛa Sidna Rasulullah, mi icemmer iɣallen-is, yerza-d ar wannar, iṣubb-d ar arḍ lmaɛraka i wakken ad yennaɣ. Mačči ad yennaɣ ad yeḥqer, i wakken ad idafeɛ ɣef nnif-is d lḥerma-ines. Badr di Lmadina Lmunawwara. Yeḍra-d ttaɛdiya, iruḥ ad imager aɛdaw ar les frontières, ur t-yettaǧǧa ara ad d-ikcem ar daxel n wexxam. Iruḥ imuger-it ar les frontières, iɛuss-it din almi d-yewweḍ, yeqḍa fell-as. D'ailleurs, amennuɣ-agi yebder-it-id Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu di Lqur'an. Wa in kan inselmen drus, iɛdawen n lḥeqq aṭas. Mais tellement llan ɣef lḥeqq, yerna fehmen lamer n Sidi Ṛebbi, fehmen lamer n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Kra n lbaḥitin ad ɣ-d-qqar, ifka-yaɣ-id Sidi Ṛebbi même lmalaykat nnuɣen ar yidis n yinselmen, axaṭer ɣef lḥeqq i llan. Ur tɛeddan ara ɣef wakal n wiyaḍ, ur tɛeddan ara ɣef lḥerma n wiyaḍ, wala ɣef ddin n wiyaḍ, ur xeddmen ddin-nsen fi ṛṛeḥmet n Ṛebbi, beɛden fell-asen alaf n lkilumitrat, ǧǧan-asen ixxamen-nsen, ǧǧan-asen ttrikat-nsen di Mekka, ruḥen-d ar Lmadina i wakken ad xedmen ddin-nsen, neɣ ad xedmen tudert-nsen fi salam, deg lehna. Baqi wigad-nni xaṭi bɣan ad kksen fell-asen sser في عقر دارهم. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa, amek ara d-nini s teswiɛt-agi, lmuxabarat. Amek ara d-nini s lluɣa n teswiɛt-agi, lmuxabarat, istaxbara, yewwi-d lexbar, ikunfirmi-d belli aɛdaw ataya, ihi ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Idɛa, mi yella umgarad meqqar gar wid-nni yellan akken zdaxel n lǧameɛ, llan wid i fi yeččeḥ Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Kra n ṣṣaḥaba yeqwan ifehmen tiɣri n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla, acu s-nnan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Nnan-as: "Nekkni ur k-d-neqqar ara akken i nnan Banu Isṛayil i Musa: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Banu Isṛayil, lqewm n Sidna Musa, asmi i d-iwweḍ saɛet lḥesm, nnan-as i Musa ɛalayhi ssalam: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Kečč d Ṛebbi-inek, ruḥet ad tnaɣem. Zeɛma wigad-agi d inselmen, umnen s Musa. اذهب أنت وربك فقاتلا, nnan-as i ṣṣaḥaba i Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, nekkni ur k-d-neqqar ara ayagi ssnen Banu Isṛayil a limus, nekkni ad k-d-nini, iyya afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. D azamul ɣef tegmat, tagi d tamezwarut. Liḥsas s wayeḍ, wa iḥuss wa. Nnbi صلى الله عليه وسلم iḥuss yes-sen, nitni daɣen ḥussen s Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɣef wayagi myaṭṭafen afus deg ufus. Ihi lfuqr-agi d-iqsed Sidi Ṛebbi, nniɣ-t-id, mazal as-d-ɛiwdeɣ, lfuqr ijtimaɛi. Tiẓawalit deg wallaɣ i tella. Fuqr ɛilmi, ma yella ur neqqar ara d imeɣban i nella. Ma yella ur neqqar ara, nesɛa aṭas imelyaṛen d imeɣban i nella, d igellilen i nella. Wagi, même di tsertit, même di tfelsafit, même di la sociologie, lɣina ur yelli wara d adrim. Wagi, même sociologiyen yella. Llan kra ifelsafiyen iberraniyen, llan d inselmen, qqaren-as s tutlayt n tefransist, pauvre avec beaucoup d'argent. D igellilen s waṭas n yedrimen. Donc, lfuqr yettili di tazwara deg wallaɣ. Ay atmaten, nezmer ad nbeddel liḥala i yiman-nneɣ, min lfuqr ila lɣina. Ur nettazzal ara deffir wedrim. Yelha adrim d ɛaṣab n lḥayat. Mais mačči d netta i d lɣina. Ḥader ad nkellex i yiman-nneɣ belli d adrim i d lɣina. Lɣina d leqraya, d lefhama, d tussna, d timsal n ddin-nneɣ, timsal n tudert-nneɣ, timsal n lɛaṣer-nneɣ ideg i nettidir. عصر المعلومة والمعلوماتية، عصر الرقمية والرقمنة. D lɛaṣer-nneɣ. Win ur nettɛac ara di lɛaṣer-is, كما يقول الله عز وجل, d igellil. D igellil xas yesɛa aṭas iṣurdiyen, yesmexmix deg-sen. Wagi nniɣ-d الدليل على ذلك, صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم, i yellan d lɛecṛa inselmin مبشرين بالجنة, llan akk d imerkantiyen. Ur llin ara d imerkantiyen s lmefhum n tura, lmefhum n udrim. D imerkantiyen s la stratégie. Awi-d Xaled ben Lwalid, asmi d-yekcem ar Lislam, iwala d aqendur-is, yekkes-it, isers-it في خدمة المسلمين، في بيت مال المسلمين. Ma kan ad d-tiniḍ trésor n lḥukuma neɣ n ddula lweqt-agi, trésor n ddula, خزينة الدولة. Yefka-t d lweqf lil-umma. Iwala d asekkin-is, i s-yettnaɣ. Donc, maddiyen d lfaqir. Mais la stratégie militaire-ines ar ass-a n wussan ad tt-sɣaren في كبرى الكليات الحربية في الجامعات العالمية. Akk anda sɣarayen les écoles militaires neɣ di tesdawiyin, les facultés n lɛesker neɣ ayen yeɛnan ṭṭrad neɣ lgirrat, la stratégie n Xaled ben Lwalid ar ass-a n wussan ad tt-sɣarayen akk كبرى الجامعات العالمية. Xaṭer yella d amerkanti da, yefka-d لعصره ولعصر ما بعد عصره. Yefka-d i lweqt-is la stratégie, i s-idufɛen i yinselmen ɣef yiman-nsen i teswiɛt-nni, yerna-d tayeḍ nniḍen, sfayden s-yes lumam 15 n lqern ɣer deffir, s listratégie-nni d-yewwi akken Xaled ben Lwalid. Ad d-nernu wayeḍ nniḍen, Selman Lfarisi. Ur yelli wara, yeɛni, d amerkanti s lmefhum lmaddi. Mi yesɛa tikti n lislam, nenna-d yakan, yeḥwaǧ la qualité, ur yeḥwaǧ ara la quantité. Selman Lfarisi-agi, mebla d ur yelli wara d aɛrab di tazwara, donc yesɛa la stratégie ur tt-ssinen ara waɛraben i lweqt-nni, yerna-tt-id i lislam, i wakken ad dafɛen ɣef lislam, وهي حفر الخندق. Ɣazen lxandaq, i s qurɛen lkuffar-nni i d-iẓedmen ɣef lḥerma-nsen ar Lmadina i lweqt-nni, بعددهم وبعدتهم. Abu Sufyan acu s-yenna? إن هذه لمكيدة ما كانت العرب تكيدها. La stratégie am tagi. Abu Sufyan, netta i yellan d qaid lǧic i teswiɛt-nni, ruḥen-d ad d-ẓedmen ɣef yinselmen, usan ufan-d lxandaq. Yenna-yas Abu Sufyan, la stratégie yecban tagi ur tt-ssinen ara waɛraben. Mačči d la stratégie n waɛraben, axaṭer listratégie n waɛraben neɣra-tt, nettmitrizi-tt. Ɣef wayagi ur yelli wara d leḥram ma yella nugem-d إلى غيرنا من الأمم، علميا، ثقافيا، حضاريا، ayen akk i s ara s-tenfeɛ lumma, dagi nukra ad nruḥ ad nessefru ciṭuḥ ayagi, والعصر إن الإنسان لفي خسر, والله العظيم, aytmaten, ad ndévelopper s ṣṣeḥ, ad neddu ɣer zdat. Ma nefhem ciṭuḥ, laya-agi i ɣ-d-yebder akkagi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yettprovoki-d allaɣ n bnadem i wakken ad yavansi ɣer zdat. Ad d-nernu tanqiḍt nniḍen ay atmaten, nenna-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam عاش مع عصره وتفاعل مع عصره. Iɛac lweqt-is, yexdem d acu i ilaqen ad yettwaxdem i lweqt-is, idda ɣer zdat. Tura ay atmaten, nekkni ad nuɣal ɣer ttawba-agi i ɣ-d-yebder akkagi Rabbuna ǧalla ǧalaluhu, nenna-d التوبة والإقلاع عن المعصية والإصلاح. Xedmeɣ ccer, ilaq ad uɣaleɣ ad xedmeɣ lxir. Donc, wayagi, skud werɛad yeɣleq bab ttawba, tawwurt n ttuba i d-yefka Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu i lmumnin i merra, mazal ur teɣliq ara bab ttawba, donc win ur nessin ara leṣlaḥ-is, d lawan i wakken ad iruḥ ad yefhem, ad yissin leṣlaḥ-is. Win yettɛicin, yefhem iman-is belli d igellil deg uqerruy-is, d lweqt i wakken ad iruḥ ad ibeddel liḥala ideg yella. Tɛedda teswiɛt, tura biḥemdillahi taɛala, kullec fi lmutanawal, ala win yeggumman i wakken ad ibeddel liḥala lfikriya u lḥaḍariya i yiman-is. Tɛedda lweqt, ala arraw imerkantiyen i yeqqaren. Iɛedda lweqt, ala arraw lḥerka i yeqqaren. Iɛedda lweqt, ala arraw n ṭṭebbat, ala arraw lmuqerrabin i yeqqaren. Tura xaṭi. Tura الذين صنعوا الحضارة، الذين صنعوا التاريخ، d arraw ifellaḥen. Wid i d-iṣenɛen lḥaḍara, i d-iṣenɛen ttarix, kkren-d d igellilen, kkren-d arraw igellilen, kkren-d ttwaḥeqren, beddlen liḥala i yiman-nsen. D ayagi i ɣ-yebɣa Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Nniɣ-t-id plusieurs fois di kra n ddurus belli di Lqur'an, imeslay-aɣ-d Sidi Ṛebbi ɣef lmaɛica ḍenka, imeslay-aɣ-d ɣef lḥayat ṭṭayyiba. Lḥayat, ibder-itt-id Sidi Ṛebbi fi mawqif di Lqur'an, yenna-d ṭṭayyiba, telha, twenneɛ, tjuǧǧeg, tgerrez. Tamɛict, yenna-yaɣ-d tamɛict xaṭi, ḍenka, d ddiq. Ad d-nuɣal alamma d asefru-agi i ɣ-d-yewwi akkagi, neɣ umusnaw-nni amarikani i ɣ-d-yennan, d igellil avec beaucoup d'argent. Aẓawali s waṭas n yedrimen. Ay atmaten a tisetmatin. والعصر إن الإنسان لفي خسر. Lukan ad nefhem déjà tiɣri n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, i sen-yennan i ṣṣaḥaba, anwa deg-wen yebɣa ad yerbeḥ snat leɣmatin i lweqt-nni? Refden-d akk ifassen-nsen. Yenna-yas: ألا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم آيتين من كتاب الله تعالى خير له من ناقتين. Axir-as ad iruḥ ad yelmed آيتين من كتاب، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekker-d d mmi-s igellil, yekker-d d agujil. Wa الأنبياء عليهم السلام akken ma llan akkenni. Kul الأنبياء عليهم السلام llan akken. Llan akk d imeksawen. Après, صنعوا الحضارة، صنعوا التاريخ. Ǧǧan-d ismawen-nsen di ttarix, bien sûr, s lwaḥi d ta'yid n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, mais sɛan le côté-nni humain nsen. Sɛan lǧanib linsani-nsen. Ula d Sidi Ṛebbi, mi ɣ-d-imeslay ɣef Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imeslay-d ɣef Muḥemmed nnabi, ɣef Muḥemmed lpersonne weḥd-s, berra qbel lislam, imeslay-d ɣef Muḥemmed rrasul. Muḥemmed rrasul atan mu'ayyad bilwaḥy, sɛa lmahemma-ines ilaq ad tt-ixdem, kadalika nnubuwa, mais le côté-nni nniḍen, uqbel ad yili d nnabi, neɣ berra i rrisala, neɣ nnubuwa, neɣ ccɣel n service ideg i yella, ihḍer-d fell-as Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, بما يليق به أو بآدميته. Kadalika ɣef Sidna Musa ɛalayhi ssalam, kadalika ɣef Sidna Ɛisa, kadalika الأمر yeɛna akk الأنبياء والمرسلين. Wigad-agi d izamulen imezwura, wigad-agi d rrumuz imezwura i ddiyanat neɣ i ddin. Donc, atan ad d-nagum ɣer ɣur-sen. Ssira nnabawiya lɛaṭira, la nxeddem fell-as ddurus yal ass n ssebt deg yiḍ. Ad d-nessefhem belli ilaq ad tt-id-neqqen ɣer tudert-nneɣ. Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iɛac lɛaṣr-ines, yetfaɛel مع عصره, yefka-d tazmert-is d tmussni-ines i yellan i lweqt-is, على حسب ما يتطلبه ذلك الوقت. وكذلك nekkni ilaq ad neddu ɣef ubrid-agi n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad nɛic lḥaḍara. Neqqar ala d leḥram, ad nesseḥram, ad nɛic, ad nerr iman-nneɣ di lfuqr lfikri, s yisem n lislam. Tawaɣit, tawaɣit i iḍerrun tura, ad nettɛac lfuqr lfikri, yerra-tt s ssibbit i lislam. Yiwen yesseḥram ɣef yiman-is tilivizyu neɣ les réseaux sociaux, ilseq-it i lislam. Walislam ak-yeqqar: والعصر إن الإنسان في خسر, yeɛni الإنسان الذي يخسر حياته, yexser d ṣṣeḥ tudert-is, yexser d ṣṣeḥ tamɛict-is, d win ur nɛac ara lɛaṣer-ines. Mi ara d-nini tamɛict n lɛaṣer, لا يفهمن من كلامي d ccudud. Ttwafham ara, ilaq ad kecmeɣ deg lfaḍalat n lḥaḍara. Xaṭer yal lḥaḍara tesɛa liǧabiyat-ines, tesɛa silbiyat-ines. Tesɛa deg-s aṭas n wayen yelhan, tesɛa, nezmer ad d-nini, aṭas n wayen n dir. Nekkni ad nruḥ ad d-nagem deg wayen yelhan. Nekkni akken qqaren waɛraben, nxelleḍ-tt ad teṣfa. Ad nesɛeddi deg uɣerbal ayen yelhan, ayen inefɛen, ayen iweqmen i tudert-nneɣ, ayen iweqmen ad nexdem yes ddin-nneɣ, ad nessufeg yes. Ilaq ad t-nexdem, ilaq ad نعض عليه بالنواجذ كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ayen yellan akken d zzbel, أكرمكم الله, ad t-id-nerfed ara, ilaq ad nili أعلى مستوى. Ad nsali ciṭuḥ niveau-nneɣ, ur d-nettawi ara n'importe quoi من فضلات الحضارة, tisigar n lḥaḍara, أكرمكم الله, am nnifaq, am zzina, am lfaḥica, am rriba, am tukerḍa. Xaṭer wigad-agi akk tura من فضلات الحضارة. Mi lluben i t-iẓeṭṭen i leqraya, lefhama, ttaqafa, leqder, wagi yella من صميم ديننا الحنيف, i yellan neqqar-it-id, nettɛawad-it-id, belli yeṣleḥ لكل مكان وزمان. Ihi, bac ad yeṣleḥ لكل مكان وزمان, ur d-yewwi ara akken ad ɛiceɣ s lislam di lqern wis 20, s ɛeqliyat lqern الثاني للهجرة. Mačči d agzum ara negzem tarix. Contraire, ilaq ad nesfayda s tarix. Xaṭer amdan ur nesɛi ara tarix, ur yezmir ara ad yeddu ɣer zdat. Ur yezmir ara ad yelḥu neɣ ad yavansi. Donc, nekkni ad nmuqel ayen yelhan d wayen n dir yettwaxedmen yakan, nenna-d yal lweqt yesɛa liǧabiyat-ines, yesɛa silbiyat-ines. Yal la civilisation tesɛa liǧabiyat-ines, tesɛa silbiyat-ines. Tesɛa ayen yelhan, tesɛa ayen n dir. Ad nruḥ ar wayen yelhan, ad t-id-nkemmel, ad t-ndéveloppi, ar wayen n dir, nsi ad t-nekkes akkinna, ad s-nbeddel tikli, akken d ṣṣeḥ نصنع الحضارة من جديد. Axi ǧeɛl Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Tiɣri kan akka tamecṭuḥt, d asmekti kan ad d-nesmekti ɣef kra n nniḍam iḍerrun akk di leǧwameɛ. Win yebɣan ad d-iṣeddeq taktabt, neɣ CD, neɣ takasiṭ, ilaq ad d-ɛeddi qbel ɣef limam. Aytmaten, yeqwa n'importe quoi, tura aṭas i d-yeggaren ɣer ddin ayen ur nelli wara min ddin. Donc, ilaq أهل الاختصاص. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad s-tawiḍ, par exemple, i ṭṭbib, netta d dentiste, ad s-tawiḍ, par exemple, tamacint u chirurgien. C'est un exemple kan. Yeɛni, مع احترامنا الكبير i ṭṭebbat, ur tezmireḍ ara yal yiwen kan s lxedma-ines, yal yiwen kan s ccɣel-is. Donc, llan wid yebɣan ahat nniya-nsen teṣleḥ, nniya-nsen Ṛebbi, ad iruḥ ar ssuq, ad d-yaɣ taktabt, neɣ ad d-yaɣ tasidit, ad tt-id-iṣeddeq, ur neggar ara leḥwayeǧ ar rufuf, ama ɣer tlawin, ama ɣer yergazen. Ur neggar ara lecɣal, ur nettaṭṭaf ara alma tɛedda-d ɣef limam. Ayen yellan dagi yettwakunṭruli بحمد الله تعالى, lmuṣḥaf d ṣṣeḥ d lmuṣḥaf. Yella wanda aytmaten, ad d-fkeɣ, ad tt-id-smektaɣ kan d asmekti, di kra tudrin dagi ɣur-neɣ, yella wanda ufan-d lanajil zdaxel n rufuf n lmaṣaḥif di leǧwameɛ. S leqder d ameqqran i waytmaten-nneɣ imasiḥiyen, ameɛna yal ccɣel s ccɣel-is. L'église d l'église, lǧameɛ d lǧameɛ. Llan wid i d-yufan zdaxel n leǧwameɛ, deg rufuf-agi n lmaṣaḥif, Linǧil. Acu i ixeddem Linǧil di lǧameɛ? Amer ukan meqqar d awal n Ṛebbi. Donc, aytma, nezmer ad d-tafeḍ akkagi n lwaǧiha. Sufella yecbeḥ yerqem, ar daxel yeɛlem Ṛebbi. Sufella tafeḍ yekteb kalam Allah, d awal n Ṛebbi, d Lqur'an, mais ar daxel mačči d awal n Ṛebbi. Mačči d awal n Nnbi. Donc, aytmaten, s'il vous plaît, win yebɣan ad d-iṣeddeq lḥaǧa, timsal-agi fikriyen, ad d-iɛeddi qbel ar ɣur-neɣ. Axir, lǧemɛa iɛeddan, tella yiwet n lmuḥsina, ur neẓri wara anta-tt, tṣeddeq ar tyemmatin-nneɣ neɣ tsetmatin-nneɣ les CD, ad sen-nini, ncallah, ur yettɛawad ara ad d-yeḍru ccɣel-agi, alamma, yeɛni, neẓra d acu i ilaqen, d acu ilaqen ara. Les CD neɣ tiktabin, neɣ les cassettes n ṛṛadyu, neɣ les cassettes vidéo, neɣ d ayen yebɣun yili, lecɣal am wigi ideg ara iɣer bnadem, ad ilmed bnadem, mačči ccek. Ssarameɣ ad nqader ccɣel-agi, ay atmaten, i lmeṣlaḥa-nneɣ irkelli. I lmeṣlaḥa-nneɣ irkelli. Akka, ncallah, ad nenǧeḥ, ncallah, ad neddukel, ncallah, tagmat-nneɣ ad tennerni. Ax-iwi Ṛebbi d ubrid n lewqama, u d abrid n nndama, ax-yesser Ṛebbi ddunya wal axira, وما ذلك على الله بعزيز، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.